Deall fformiwlau ionig. Pan mae metelau yn adweithio gyda anfetelau, maen nhw'n ffurfio ionau, sef gronynau gyda gwefr. Mae popeth mewn grŵp 1 yn ffurfio ionau gyda gwefr o +1. Mewn Cemeg, rydyn ni fel arfer ddim yn ysgrifennu'r rhif 1. Mae popeth mewn grŵp 2 yn ffurfio ionau gyda gwefr o +2. Does dim rhaid dysgu'r gwefrau yma. Mae nhw'n cael eu rhoi i chi yn yr arholiad. Mae gweithio mas fformula o gwefr yr ionau yn hawdd. Rydyn ni'n cymryd y gwefrau, swopio nhw a rhoi nhw ar y gwaelod. Mae hwnna'n dweud i ni bod fformula aluminium ocsid yn Al2O3. Beth yw fformula sodium ocsid? Ni'n swopio'r rhifau o gwmpas, felly Na2O, a dydyn ni ddim yn ysgrifennu'r rhif 1 mewn fformulau. Os oes angen mwy nag un uned o ion gyda mwy nag un elfen, mae'n rhaid defnyddio cromfachau. Fformula magnesium nitrate yw Mg cromfachau NO3 cae cromfachau 2. Lle mae'r rhifau'r un peth, rydyn ni'n anwybyddu nhw. Fformula magnesium ocsid yw MgO. Fformula sodium nitrate yw NaNO3. Weithiau byddwn ni'n cael cwestiwn fel hyn. Beth yw fformula haearn 3 hydroxyd? Mae'r 3 mewn ffigurau Rhufeinig yn dweud ni bod y gwefr yr haearn yn 3+. Rydyn ni'n edrych lan gwefr yr hydroxyd yn y tabl a ffeindio mae'n OH-. Nesaf, i swopio'r gwefrau a rhoi nhw ar y gwaelod. Oherwydd mae'r hydroxyd wedi wneud o mwy nag un elfen ac mae angen mwy nag un o nhw, bydd angen cromfachau. Fformula haearn 3 hydroxyd yw Fe cromfachau OH3.